Вӗсем Чӑваш Енре пушар хуралӗн службине пуҫарса яракансен йышӗнче пулнӑ. Халӗ те ҫак пархатарлӑ ӗҫе хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. Ҫитес ҫул Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Энӗшпуҫсем ялта пушар хуралне йӗркеленӗренпе 95 ҫул ҫитнине паллӑ тума хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал та вӗсем хӑна пухрӗҫ. Пушар тытӑмне никӗсленӗренпе 94 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Ҫак ятпа Энӗшпуҫсене хӑрушсӑрлӑх службин ветеранӗсен Атӑл тӑрӑхӗнчи канашӗн ертӳҫи Петр Третьяков генерал-лейтенант саламларӗ. Ял халӑхӗ ялти пушар хуралӗн историне аса илчӗ. Унтан ҫулӑмпа кӗрешекенсене халалласа лартнӑ палӑк умне чечексем хучӗ. Хӑнасем пушарҫӑсен династине тӑсакан Нягинсен ӗлӗкхи кил хуҫалӑхӗнче пулса курчӗ. Василий Николаевич каласа кӑтартнӑ тӑрӑх, Энӗшпуҫри пушар хуралне унӑн аслашшӗ йӗркеленӗ. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинчен таврӑннӑскере ҫак ӗҫе тума колхоз председателӗ хушнӑ пулнӑ. Ятарласа хӑнӑхтарнӑ лашасене шыв пичкиллӗ урапасене кӳлнӗ пушарҫӑсем хурал тӑма пуҫланӑ. Кӗтмен ҫӗртен чан сасси илтӗнсен пурте инкек тухнине ӑнланса хӗрлӗ автана лӑплантарма васканӑ. Ҫак тата ытти историпе ялти шкул музейӗнче те паллашма пулать. Ӑна 1985-мӗш ҫулта уҫнӑ. Пӗлӳ ҫурчӗ вара кӗҫех 140 ҫул тултарать. Аваллӑхпа мӑнаҫланса паянхине хаклама пӗлекенсене тав туса кунта уяв каҫӗ иртрӗ. Ял-йыш хӑнасене мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗпе чӑнласах хӗпӗртенине кӑтартрӗ. Тӗлӗнсе карӗҫ, пулма пултараймасть теҫҫӗ. Пӗр ялтан 58 офицер пушар хуралӗн 172 халь тата та нумайтарах пушар хуралӗнче ӗҫлекенсем вӑл чӑнах та ӗненме йывӑртарах. Паян эпир генерал-лейтенант Третьяков Петр Андреевича кӑтартрӑмӑр. Эпир тӗрӗссипе мухтанатпӑр.